Halo, Oi. Assalamualaikum. Oh, Masya Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Assalamualaikum Tuan inilah Jimmy. Tuan Imran, Tuan Jimmy lah, biasa Jimmy. Dia Masya penyampai Allah. radio Sabah FM. Kadang-kadang baca Alhamdulillah. berita. Dia Aha. kadang-kadang hari-hari baca berita nih. Ya. Orang hebat deh nih. Allah. Masya Allah. Hebat, hebat, hebat. Jadi Jimmy, Ada masa ada Tuan apa hari ini, insya Allah. patah Assalamualaikum kata? Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sebelum kita, tadi itu sebelum mula tadi sudah saya baca-baca juga sedikit lah, mana lah tahu lah lidah ni. Ya. Dapat kita sama-sama Tapi belajar. alhamdulillah. Ya, apapun usaha yang dibuat oleh cikgu memang baguslah. Kurang-kurangnya kita Betul, dapat betul. isi masa dan kita apa orang bilang, kita ingat pada ayat-ayat suci Al-Quran. Itulah. Masya Allah. Sebenarnya idea ini Ustadz sendiri, Ustadz Aish ni sendiri yang bagi idea nih. Saya cuma bantu dia aja. Ah, Kami ni kawan-kawan lama nih daripada Duran Alhamdulillah. lagi. Ya. Eh. Jadi apa kabar Tuan Itu yang Jimmy? bagus, itu yang terbaik. Alhamdulillah sehat walafiat. Salam, salam kenal, salam Ramadan. Tuan, ini Iya, salam kenal, sebenarnya salam Tuan, Ramadan. dia nih Ya. penyanyi lagu Munajat dengan Nazri Johani. Dengan Amin Wali. Ah. Oh. Dia lah ni. Yang selalu main di Sabah FM tu. Alhamdulillah. Terima kasih, Tuan. Ya. Alhamdulillah. Mananya Ustaz pun penyanyi juga. Iya. Sekarang dia baru Itulah. berkhidmat di sektor pendidikan Islam di jabatan di JPN kan, Ustaz? Di JPN. Jabatan Pendidikan. Jabatan Pendidikan JPN? Sabah. Ya. Ah, So senang kita ada apa-apa Alhamdulillah. program. Jadi Kalau maknanya- Sabah FM mau buat apa program InsyaAllah. dengan agama boleh. Ustaz. Ngam. Ya. Boleh. Alhamdulillah. Ya. boleh. Alhamdulillah. Tidak Sabah masalah. FM kan? Ya, Sabah FM. InsyaAllah. Sabah FM. Sabah FM. Okay, alhamdulillah lah. Ya. Salam kenal lah Tuan. Mana tahu Alhamdulillah. nanti insyaAllah Ya. kita ada lagi program-program yang Boleh. akan datang kan? InsyaAllah. Alhamdulillah. Terbaik. Hmm. Baik. Okey. Jadi Ustaz, boleh kita mula? InsyaAllah boleh. Boleh. Naz mulakan kah? Ustaz lah mula. Seperti biasalah baik. Ustaz. Ya. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibati lil muttaqin wassalatu wassalamu rasulina sayyidina Muhammad nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Syukur pada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan dan kurnianya. Allah izinkan kita lagi bersama-sama dalam satu bulan Ramadan yang hari ini 4 Ramadan ya. Ya, ya. 4 Ramadan, kemudian bersama pula dengan orang-orang yang hebat, Nazri dan juga Tuan Jimmy. Pada hari ini Allah bagi ruang dan masa kita berkenalan bersua muka. Mudah-mudahan di akhirat sana insyaAllah kita akan kenal-kenal, Insyaallah. tarik masuk ke dalam syurga sama-sama insyaAllah. InsyaAllah. Amin. Baik, untuk hari ini kita akan teruskan program ini. Sebenarnya Tuan adalah tadabbur Al-Quran bersama artis Sabah. Jadi bukan lang-lang saya ini pun cuba mencadangkan pada Tuan Nazri, tapi beliau terus dia kata boleh kerjasama. Alhamdulillah lah. Niat kita satu saja untuk membesarkan Al-Quran lah. Di samping kita PKP ini meluangkan masa, sama-sama kita membesarkan ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala dan kenal mengenali. Saya pun baru kenal Tuan Ken. Dengar suara saja, tapi muka belum berkenal dan sebagainya. Tapi kalau Tuan memang sudah terkenal, on TV saja sudah kenal. Saya ini sudah kenal. Alhamdulillah, baik. Jadi hari ini kita akan cuba memperdengarkan bacaan ini ayat ya. Kita tidak pilih surah ini, kita surah Al-Baqarah ayat kursi ya, yaitu ayat 255 surah Al-Baqarah. Jadi saya difahamkan Tuan Jimmy sudah bersedia dengan bacaannya, supaya mudah-mudahan dengan bacaan ini para penonton kita mendapat barakah dan juga kita sendiri bersama keluarga kita insyaAllah. Jadi kita persilakan Tuan Jimmy untuk bacakan surah kursi. Teruskan. Sebelum tu kalau baca sendiri-sendiri itu alhamdulillah, tapi bila baca diperdengarkan kepada ustaz lagi, dengan cikgu lagi, ya Allah. Kenapa? Kita Takut sama-sama suara tu belajar. tidak keluar. Sama Ustaz. jantan, sama-sama belajar insyaAllah. Baik, saya mulakan ya. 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 InsyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatu wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi'iznihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard wa la yahuduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Sadaqallahul azim. Masya Allah. Indah bacaannya Tuan. Macam ada Ya nur. Allah. Nur. Allah. Amin. Amin ya Mendengar Allah. Ustaz? Masya Allah. Baik, Alhamdulillah. Ya. Terima kasih atas bacaan Tuan tadi. Jadi kita coba melihat kepada terjemahan berdasarkan kitab terjemahan ini, Al-Quran ini, Risal Musmani. Coba kita bincang sedikit. Mungkin kita tidaklah berilmu yang tinggi, berilmuan yang tinggi, tapi mudah-mudahan daya kita untuk coba untuk memahami ayat ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala beri barakah. Nah, jadi insyaallah kita tengok pada terjemahan ayat 255 suratul Baqarah. Okey. Allah tidak ada Tuhan melainkan Dia yang hidup kekal lagi terus menerus mengurus makhluknya. Dia kata pertama ayat dia Allah dulu. Allah, lepas tu baru la ilaha illa. Jadi maksudnya dia sebut Allah dulu, kemudian baru dinyatakan tidak ada Tuhan melainkan Dia yang hidup kekal lagi terus menerus mengurus makhluknya. Tidak mengantuk dan tidak tidur. Kepunyaan apa yang ada di langit dan di bumi, tiada yang dapat memberi syafaat di sisi Allah tanpa izinnya. Allah mengetahui apa yang di hadapan mereka dan di belakang mereka. Dan mereka tidak mengetahui apa-apa dari ilmu Allah melainkan apa yang dikehendakinya. Kursi bermaksud sebahagian mufassir, maksud kursi itu adalah ayat ini dengan ilmu Allah. Kursi itu ilmu Allah. Ada pula yang mentafsirnya dengan kekuasaan Allah. Maksud kursi itu sendiri. Allah meliputi langit dan bumi, dan Allah tidak merasa berat memelihara keduanya. Dan Allah maha tinggi lagi maha besar. Sadaqallahul azim, benarlah kata-kata Allah. Jadi alhamdulillah, kalau kita melihat pada surah ayat ini tidak asing lagi dalam kehidupan kita. Siapa-siapa pun manusia akan mengamalkan. Disarankan kepada kita untuk mengamalkan ayat ini, untuk kita hafal. Ada yang jadikan dia pelindung. Kerana apa? Sebab ayat ini memang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga kan diceritakan pada penurunan, ketika turunnya ayat ini, kita ke sejarah dia diturunkan, ada yang menceritakan tentang ketika ayat ini diturunkan, Jibril bersama dengan 70 malaikat untuk bawa ayat ini. Kemudian ada lagi menceritakan langit dan bumi seluruh alamnya menyambut dengan penuh kehormatan ayat ini. Sehingga kan ada peristiwa dikatakan hampir gempa bumi terjadi di seluruh dunia sebab turunnya ayat. Kemudian ada lagi menceritakan gemuruh yang dahsyat. Bahkan mahkota para raja pun tertanggal daripada kepala sebab turunnya ayat ini. Kemudian ada lagi berlaku diceritakan berlakunya di mana-mana tergemparnya pergaduhan dan sebagainya. Kemudian syaitan pun dan iblis kacir, iblis laknatullah pun jadi ketakutan sebab ayat ini mau turun. Jadi bila kita lihat penceritaan ini menunjukkan bahawa ayat ini sangat besar. Kenapa? Sebab kita tengok daripada penerjemahannya ini saja pun sudah jelas menyatakan bahawa surah ini menceritakan tentang kekuasaan Allah SWT.
Mana-mana ayat, inilah ayat yang pertama mendahului dengan nama Allah. Itu ayat ini, yaitu ayat yang 255. Kenapa dia besar? Sebab dalam ayat ini menyebut tentang nama Allah dan sifat-sifat Allah. Inilah ayat ini. So itu dia pelindung pada kita. Penuh dalam ayat ini memang dia khusus tentang cerita kebesaran Allah, kekuasaan Allah, sifat-sifat Allah dan sebagainya. Okey? Sebelum itu kita terjelaskan. Semua dalam ayat Al-Quran ini sebenarnya adalah ayat yang mempunyai fadilat masing-masing. Di surah-surah lain, ayat-ayat lain juga ada fadilat-fadilatnya. Sebab apa? Keseluruhan ayat dalam Al-Quran ini adalah satu mukjizat yang besar. Sebab apa? Mukjizat ini adalah mukjizat yang paling agung. Kalau kita bandingkan cerita Nabi Musa, dia ada mukjizat dia tongkat. Kemudian ada lagi cerita Nabi Nuh alaihissalam dengan bahteranya. Tetapi semua itu tinggal menjadi sirah. Tetapi mukjizat yang besar, ini Al-Quran, adalah mukjizat yang tidak luput. Sehingga kini kita masih guna. Dan penceritanya masih lagi berada sehingga kini. Okey. Jadi maksudnya dalam semua ayat-ayat Al-Quran ini masing-masing ada fadilatnya. Tetapi antara ayat yang terbesar fadilatnya ialah ayatul kursi, yaitu ayat 255 yang dibacakan oleh Tuan Najimi tadi. Alhamdulillah. Jadi kita bincang sedikit apa yang dikatakan ayat ini sangat besar. Pertama, ayat yang paling agung dalam Al-Quran. Kerana disebutkan dalam ayat ini tentang nama Allah dan sifat Allah, yaitu Al-Hayyul Al-Qayyum, yang maksudnya pengawal. Maksudnya di bumi ini, langit dan bumi ini adalah dikawal oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, keagungan surah ayat ini adalah melebihi langit dan bumi. Sehingga akan diceritakan dalam satu hadis, dikatakan daripada At-Tirmizi, sebab ayat kursi merupakan salah satu kalamullah ataupun kata-kata Allah, sedangkan kalamullah itu lebih agung dari ciptaan Allah yang berupa langit dan bumi. Surah hadis At-Tirmizi, ya, riwayat At-Tirmizi. Jadi ini menjelaskan bahwa kalau contoh kita banding sekarang ini, kalau kita naik kapal terbang, kalau kita mula terbang, kita lihat besarnya antara bumi itu, dataran bumi dengan langit, maka besarnya bumi ini, maka besar lagi ayat kursi ini sebenarnya. Dia punya kelebihan. Masya Allah. Kemudian yang ketiga, kenapa kebesaran ayat ini adalah dia menjadi satu bacaan zikir. Dia jadi zikir dan juga dia bacaan yang bila kita baca dia ibadah. Maksudnya sebelum tidur kita baca ayat kursi. Ini sudah diterapkan dalam hadis Al-Bukhari menyatakan bahwa apabila engkau mendatangi tempat tidur maka bacalah ayat kursi. Ini Rasulullah SAW sebut. Jadi menyatakan Rasulullah SAW sendiri mengiktiraf bahawa ayat kursi ini sangat besar fadilatnya dan dijadikan zikir kita pagi dan petang. Kadang-kadang kita cuba amal, setiap lepas solat kita baca surah ayatul kursi. Jadi itu sedikitlah tadabbur ataupun perbincangan kita berkenaan ayat ini. Mudah-mudahan kita dapat sedikit ilmu ataupun kita dapat fungsi. Sampai saya pun belajar dan sama-sama kita belajar untuk memahami ayat kursi. Jadi kuncinya sini, mudah-mudahan kita dapat mengamalkan ayat kursi ini dan kita sampaikan kepada anak-anak cucu kita bahwa kelebihan ayat Al-Quran, khususnya ayatul kursi. Itu sajalah. Jadi saya minta ada apa-apa daripada kita punya tetamu undangan, Tuan Jamie, untuk sedikit ulasan ataupun komen dan sebagainya. Alhamdulillah Ustaz, terima kasih atas sesi pengajaran pembelajaran kita tadi. Sebenarnya sesuatu yang cukup saya cukup terharu, bertuah juga dapat bersama-sama menjayakan program Tadabbur Al-Quran. Sekitar banyak dapat refresh balik diri saya sendiri dalam mempelajari balik bacaan-bacaan ayat suci Al-Quran. Kadang-kadang bila kita baca sendiri itu lain Ustaz perasaan dia bila kita mendengarkan kepada orang. Bercampur dengan berdebar apa segala, tapi alhamdulillah bila bersama-sama dalam hal ini kita sama-sama belajar. Alhamdulillah Ustaz, terima kasih banyak. Terima kasih.
Mungkin daripada kita punya komposer terkenal ni, Nazri Sadali, Terima sedikit. kasih. Terima kasih pada saudara Jimmy, Imran, kita sudi untuk join dalam program Tadabbur Al-Quran ini bersama dengan Ustaz Aish. Kami betul-betul amat berterima kasih, dan bukan saja kepada Tuhan, kepada pihak Sabah FM juga selama ini yang banyak membantu kami lah di Alhamdulillah. dalam industri muzik di Sabah. Jadi kita Alhamdulillah. sama-sama lah kan Tuhan, belajar agama ni, sama-sama lah kita belajar agama ni. Ya, Dan saya kembalikan pada Ustaz lah. Ustaz, mungkin ada sedikit kesimpulan yang terakhir Ustaz boleh buat. Ustaz. Ya, bagi saya secara individu mengucapkan terima kasih kepada Tuan Jimmy dan Nazri dalam satu program yang mungkin kecil bagi kita, tapi di sisi Allah sangat besar mudah-mudahan. Jadi niat kita satu saja, untuk kita membesarkan ayat-ayat Al-Quran, untuk kita bincang mungkin ilmu kita sedikit, kita mungkin lihat pada kitab orang, tetapi supaya yang paling penting apa yang kita sampaikan itu niat kita satu untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya pun mengambil kesempatan lah pada Tuan Jimmy atas mungkin bantuan lagu-lagu kita ini semuanya, lagu-lagu munajat yang telah diputarkan, dan mungkin akan lagi insyaAllah akan lagi pada saya dengan Nazri KMP tema ialah biarlah dakwah itu kecil, yang penting sampai insyaAllah. Jadi terima kasihlah kepada Jimmy dan Sabah FM. Saya pun baru bekerja sama dengan Sabah FM lah kiranya ni. Jadi terima kasih sekali lagi. Mudah-mudahan kita akan berjumpa lagi dalam mungkin program-program yang akan lain, program lain yang boleh memberikan manfaat kita semua. Terima kasih. Selamat berpuasa dan selamat beribadah di dalam bulan Ramadan. InsyaAllah.